mester sera kabes. Loke planta awe, mañan nos mester kome di dje. Kumpra lokal, bos di mi hendenan. Kumpra lokal, yuda bo ruman. Kumpra lokal, pa un mihó ekonomia di Aruba nos tur ta kumpra lokal. Di nos, pa nos mes. Ario TV, Canal 48, hunto cu bo. Ay ay ay! Sostene bo hendenan, ta nos cu nos cumpra local. Sostene bo. Televidente na Facebook page di Tele Noticia, nos ta vivi direct for di APE, pasobra nos sa aña escolar lo mester a cuminsa awe ta 19 di augustus, pero tin algun preocupacionnan cu ta reina. Nos haya algun yamada di mayornan pa loke ta trata preocupacion cu nan yunan mester bay stage den e parti di verpleegkundige, pero hospital awoki ta den un situacion di epidemia di covid y tambe e delta y esaki tin preocupacion cu ta bisa di con manda muchanan y studiantenan na e momento aki bay stage siendo cu hospital mes ta den un situacion critico. Pero sa comprende cu esaki a wordo resolvi y di parti API tin solucion y mayornan por ta trankilo. Señora Claudia Whitfield bon dia, danki pa ricibi nos y pa nos por trece informacion. Kiko a ki tin pas ku e studiantenan ku mester kuminsá stasha hoki pasobra e ta parti di nan curriculum pa nan estudio? Ok, bon dia na tur hende. Mi tin ku remarká manera ku meneer Babu a a indiká ku nos a ya nos a resolvé e problema. E tabata simplemente un miskomunikashon. Mayor no a tuma e pasonan nesesario pa haña e informashon adekuá. Anto den esaki nos a reach out na e mayor. Splik'é presis kon e ta sinta den otro. Na ningun momento EPI no ta pone su studiantenan den un manera ku ta kore un riesgo. Veiligheid pa nos semper ta keda un prioridat hopi grandi. Nos a splika e mayor ku esaki ku bèrdat studiantenan lo mester bai hospital, pero semper hospital tambe ku ta nos nos partner den esaki no lo pone nos studiantenan den un manera ku nan lo por konfrontá den algu ku ta forma un peliger pa nan. Pero stage ta parti di e enseñansa, e ta ligá na e diploma. Bo tin ku tin un antal oranan den praktijk, dus práktiko, koriendo pasantia, pa bo por logra bo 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 diploma aan het eind. Anto ki ta pasa? Bèrdat skol a sera, anto ta wòrdu habrí dia unu. Pero nos tin diferente unitnan ku ta kuminsá asta promé ku skol. Na e parti tékniko, por ehèmpel, nan a kuminsá ya kaba. Promé ku dia diesnuebe ya nan a kuminsá ku nan stage i awor aki nan e gruponan di salubridat i servisio nan ta kuminsá dia bintitres. Pasó nan tin un kantidat di oranan mará. Ya kaba nos a e oranan nos a baha nan aña pasá, durante e pandemia nos a. Kon ta bisa nos a ahusta esaki, anto esei aki mas ke esaki nos no por ahusta. Awor basikamente nan tin ku bai hay un training tur e protokòl ku nan tambe tin ku sigui ainda na hospital pa ku e tema di covid, so e virus ta ei ainda. Si. Pa kuminsá nos na EPI a tabata tin un protokòl hopi strikto ku a wòrdu. Kita for di e mesun ku DVG a manda, nos a zòrg ku nos a adaptá pa ku skol. Anto esaki nos a implementá for di aña pasá kaba. Pa e aña skolar aki a bin otro kambionan, nos a adaptá esaki tambe, anto tur studiante a wòrdu mandá e protokòl aki, studiante i nos dosentenan tambe. Dus basá riba esaki, ora nan bai awor aki nan. E ta un protocol cu ta deriva di DVG. Dus mi no sa cu e ta bay tin mucho cambio ora nan bay na esun di hospital, pasobra hospital tambe lo mester mantene nan mes na cierto protocol, cu a bini for di DVG tambe. Na e caso aki cu mayornan ta bira preocupa pero e muchanan ya ta mayor di edad, ta e mucha mes por dicidi of mayor ta dicidi pa nan ainda? Na momento cu e mucha ainda no ta diesocho, e mayor ainda tin zeggenschap pa e studiante. Diesocho si, e mes por dicidi? Diesocho studiante mes por dicidi. Ok. Probechando señora Whitfield pa evita den aña escolar nobo mes, con bos ta preparando? Con e demanda? Pasobra awor ki e mercado laboral tin manera un demanda pa cu diferente trabounan y nos tin hende na Aruba cu no tin experiencia den hopi co cual bos ta dunando un estudio di un nivel hopi halto. Con ta bayendo y boso ta sintiendo e necesidad pa mas duna mas curso den dia y tambe anochi? pa yuda tantu hóbennan tambe hende grandi pa drenta merkado laboral vooral di hóreka? Pa kuminsá nos ta un instituto edukativo, nos promé meta ta pa duna edukashon. Nos ta habrí sí pa e retonan ku nos ta wak ku nos komunidat ta bin ta enfrentando nan kuné durante e pandemia. Nos semper ta willing pa por traha ku kualkier uno di nos nos stakeholdersnan, nos partnersnan ku ta mustra ku tin algun kosnan ku la no tin mester di mas hende pa sierto kosnan. Pero semper nos ta habrí pa bai na mesa, sinta na mesa i dialogá tokante esaki pa wak kon tin e posibilidat pa kambio den kuríkulo. Pasobra anos tampoko no mag kambia den kuríkulo zomaar. Nos tin ku bai papia ku Instituto di Directie Onderwijs, dea. Nos tin ku bai papia ku nan pa wak na unda posibilidat lo bai tin pa por hasi kambionan den kuríkulo. Pero ku nos ta habrí p'e, si, sigur. Pasobra bo ora bo ta pasa den sierto kosnan bo lo mester por adaptá pa e lokual bo komunidat tin mester. I awor aki boso a sinti e petishon di mas, boso a krese do den aña eskolar aki nobo ku tin mas hoben ke studia sierto kos? Si, nos a nos a keda ongeveer riba e mesun kantidat eigenlijk. Ku ta mas o menos? Banda di ocho shen nen. Si. Studiante? Si. Tin oportunidat No, den eerste jaar, sorry. Oh, den eerste jaar. Den eerste jaar, si. Den nos full nos nos skol nos ta ongeveer un 1900 studiantenan. Ke men no tin manera un demanda bo ya sobenan tòg pa e esaki òf e ta mas di hende grandi? Hopi, ainda nos e e grupo di mas grandi ta keda bou di hóbennan. Natuurlijk nos tin hendenan ku ya kaba kisas ta ehersé profeshonnan, pero nan lo kier bin mehorá nan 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 nivel, anto e ora ei tin bia nan ta bin bèk tambe. Tin un espasio pa esei ainda? Nos tin nos tin opleidingnan ku ta deeltijd, ku tambe tin hopi biaha den den Unda nos traha ku instansianan, por ehèmpel manera un Saba òf un un Wit Gele Kruis òf un un nan ta pidi pa nan nan trahadornan haña un upgrading, anto esei nos ta yuda nan kuné. Ba tin espasio pa mas kresementu? Awor aki nan nos por kier tin espasio pa kresementu, si nos bai krese mas den kantidat, esei ke men nos lo mester kambia nos orarionan tambe. I esei ta bira kostoso? Naturlik e ta bira kostoso pasobra sa ki ke men ku bo lo bai tin mester di mas dosente. Mas gastamentu di material, koriente i kos. Si bo tin e ekiponan, bo ta hasi uso nan di dje den dia, bo ta hasi uso nan di dje di atardi, pero e ta e hende. Pasobra op un gegeven moment bo dosentenan tin un kantidat di oranan so ku nan por ehersé nan trabou. Pero tin un plan di ekspanshon òf lo? Te ainda no tin nada planifiká awor aki? Pa awor ki nan pa tu e pandemia meneer kier referí na dje? Sí, dus mirando ku tin hopi hende interes tòg pa studia òf sigui upgrade nan mehor bo ta kai bisa awor. Pero awor ki nan nos tin ku mantené na lokual ku nos tin. Pasobra awor ki nan nos no tin nos tin vakaturasnan ku mester wòrdu yená promé ku nos por amplia. Wèl, algu mas ku señora tòg ke manda un mensahe pa nos studiantenan i mayornan pa e aña eskolar nobo. Ya, koperá, sigui reglanan tòg e petishonnan aki? Sí. Siguramente lo mi kier a hasi enfoká riba e siguimentu di e protokòl di skol. E no ta ku nos kier ta lastig, pero e ta trobe pa e siguridat di nos dosentenan i tambe nos personal natuurlijk, pa tur hende adherí na e protokòlnan. Anto, si nos tur hasi esei, nos ta sòg pa e ora ei e lugá ta mas sigur ku ta posibel. Señor Whitfield, hopi danki pa ricibi nos un rato pa nos por a combersa en corto riba e temanan aki. Nos ta keda pendiente pa e desaroyo di Scol AP. Masha danki. Ok, di nada. Ario TV, Canal 48, hunto cu bo. Tur djaluna pa djabierna, habri bo dia ku Tempo pa Dios, kuminsando for di seis or di mainta i pa seis or i mei e programa mas gusta den tur mainta na televishon, Mainta, presentá pa Carlton Jansen. Dies or di mainta, alegrá bo dia mirando E Bon Dia ku Layo, huntu ku Lionel. Den Noticia y presenta pa Raymond Babu Hoek. Dos or di atardi e programa tan gusta We Talk, caminda cu Thaisa de Palm y Paula Cristina lo ta papiando riba tur tema di actualidad. Nuebe or di anochi, live for di nos studionan, mira si bo ta un di e feliz ganadornan di e sorteo di Big Wheel Lottery y sorteo diario. Diario TV, Canal 48, hunto cu bo. Diario TV, Canal 48, hunto cu bo. nos kumpra lokal. Sostené bo hendenan. Kumpra lokal. Kos di bo hendenan. Kumpra lokal. Yuda bo ruman. Kumpra lokal. Kos di bo hendenan. Kumpra lokal. Ban kumpra lokal. Di nos pa nos mes. Ta nos mes ta sera kabes. Loke planta awe, mañan nos mes ta kome di dje. Kumpra lokal. Kos di mi hendenan. Kumpra lokal. Yuda bo ruman. Kumpra lokal. Pa un mihó ekonomia di Aruba nos tur ta. Kumpra lokal. Di nos pa nos mes.